dalbidal koktwma naitongnai joto friends songno lamsogo t-shirt sticker printing ba sublimation printing tei screen printing norok jodi rinani muchungui tongkhe rewi Mannai nikuma hinke khwai district ni bisingo khobjak Ampura Hati ganao Ampura Eco Park yakeba Ampura Anath Ashram ni gana o nikuma bini kokduk number wngkha 7005034348 norok o kokduk number bai kwrwngwi mano tei mo video naitongnai joto friends songno koimung norok dalbidal koktwmani bisingtwi teibo kwtal new update video rok naina muchungkhe o channel no subscribe khlaidi hambai।